Тааттаттан анал байыаннай дьайыыга ыҥырыллан, Ийэ дойдуну көмүскүү сылдьан дьоруойдуу охтубут Василий Репин үөрэммит Ытык Күөл иккис нүмердээх орто оскуолатыгар Дьоруой паартата баар буолла. Биэс оҕо аҕата эр санаа уордьанынан наҕараадаламмыт Василий Васильевич туһунан сырдык ахтылҕан, киининэн киэн туттуу, ону тэҥэ мунчаарыы барыта биир күҥҥэ силбэстэ. Оскуола улахан саалата уу чуумпу. Оҕолуун улаханныын бу саҥа үйэҕэ буола турар быһыы-майгы уот холоругар олоҕо быстыбыт киһи сырдык аатыгар кэлэн турарбытын өйдүүбүт. Киһи бэйэтин нэһиилэ кыана туттунар, элбэх саҥа дуораһыйбат тэрээһинэ. Бу күн Василий Репин ийэтигэр Изабелла Николаевнаҕа улуус баһылыгын солбуйааччы Святослав Сунхалыров төрөппүккэ ытыктабыл бэлиэтин туттарда уонна Ытык Күөл баһылыга Егор Павлов Таатта нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэриллибитин туһунан иһитиннэрдэ. Эһэлэрэ Николай Федорович холобура аҕа дэһэлиитин кыттыылааҕа. Уонна бу Таатта нэһилиэгэр икки төгүллээн быыбарданан Сэбиэт председателинэн үлэлии сылдьыбыта. 78 сыл буолан баран биһи оҕолорбут Репиннэр сыдьааннартан барыта түөрт киһи, биэс киһи барыта кыттан бу мантан биир киһибит бу хорсун быһыылаах Онуттан хомойуох иһин биһи кэккэбититтэн туораата. Оннуттан кини билигин өссө халгыы түөрт киһи сэриилэһэ сылдьар кинилэр сыдьааннарыттан. Үс оҕолоох Репиннэр аҕалара эрдэ олохтон туораан соҕотох уол Василий тоҕус сааһыттан ийэтигэр сүрүн көмөлөһөөччү буолан, оҕо сааһыттан уол оҕо эр киһи дурда-хахха, харыстыыр, харыһыйар күүс диэн санааны иҥэринэн улааппыта. 1993 сыллаахха оскуоланы бүтэрэр, Онтон икки сыл армияҕа сулууспалаан баран оройуоннааҕы милиция салаатыгар үлэтин саҕалыыр. 2011 сылтан тохтоон, тус дьарыктаах быһыытынан үлэлиир. Анал байыаннай дьайыыга Василий бэйэтин киэҥ көҕүстээх, сатабыллаах, барыны бары кыайыгас-хотугас, тулуур-дьулуур баар байыһын быһыытынан көрдөрбүт. Дьоруой паартатыгар олорор чиэһи 300 оҕоттон талан, онус кылаас үөрэнээччитэ Егор Аросиҥҥа сүктэрдилэр. Үөрэхпэр кыһаллан, оскуолам олоҕун олоҕор активнайдык кыттан, үүнэ-сайда туруо. Ийэтигэр соҕотох уол ыал аҕа баһылыга, биэс оҕо аҕата Василий Репин туһунан сырдык санньыар өрүү сүрэххэ баар буоллун. Жанна Бурмистрова, Саха телевидениетэ, Таатта.